Assalamu alaikum kazak eli. Bugün tüngü vakı yık kaldık. Men maşam buzulgandan kiyin Rakımjan ağa maşasın minip çıktım. Ал. Аскундайдын талапкысы. Оп, мына. Ал, таки шеф-повар бүгүн. Максимой бүгүн. Эй, айдеге чемпион. Кана айдеге. Колунду алып койын, медалын кайда медалын? Медал ийлигинде тартышынам. Ассалам казак эле. Аскундайдын. Эй, мен не куурдак ба? Кришиси дөө эмес ба? Какпагасы ишин бала. Казанда кишти түшөт. Осмай, осмай, дан доо. Эй, эй, казан битинин мен дебир кришиси алып койду деди го. Калау, калау басат. Калау басат кандай. Не, подожди. Соо жигиттер. Не, кофе кой. Не, соо жигиттер бул тындешип калды. Мен пиязым көздө чыкты. Түнгү балыкка келдик. Şimdi bir gün görüyoruz, bu masa ağzına bırak görüyoruz. Karmak kuran. Bugün dalağa konuyoruz. Bu palatki konuyoruz. O sürü bir altın içi. Asrafın palatkısı. Maçta rahatımız olalım, rahatsızız. Maçta palatki var. Hop. Bu şimdi jengisim de baje kimi yarına değil mi? Değil de. O sürü bir altın var. Kadir bir breş kimi yarına değil mi? Hey, baje ki. Baje ki eti yarına attır o ya. Senin bajan mı? Top. Zaslanın bajası bu. Benim bajan mı? Bugün ne tamak? Dunganski orada. Dunganski makaron dedi. Makaron, makaron. Bugün Dunganski makaron. Dunganski orada. Sonuçlar. Azana ujuları büyüğanı. Olar. Bugün kim bilir? Yani piyas kuzda çıktı. Azına göre mi sağlap? Büyüsa, büyüsa. Kimde diye Allah kırık. Kimde ben bal Allah kırık. Kıstım mı ne? Uzun. Ah bal pani. Büyüğan bal stop. Саан балыкты осырада уруп жеп. Эң басы ималс, жаксы ималс болсун. Майлымдар. Тамак пискенсе кабарласамбыз. Ассаламу алейкум, кайырлы таң казак эли. Вот инде жана фондук балат кеде. Такен айдекин жатыр. Машина болду. Жет көрөй энди. Бул нажа, мына да адамдар бараз уткан экен кезинде. Otan jer tesip көрөсүң. Муздун калыңдыгы 50 см. Мына жерге дейин кирип кетип атырмын. Опс, мынасын баштап көрөйүк. Биринчи балык бар. Ак балык. Салган жанагы. Э, он ши. Бирок салып живец кылып жене бер керек. Ыдыс керек. Ыдыс керек. Аякта шилик бар эле го, ак шилик. Аякта го. Э. Акива, акива алып жүрөк. Баклашкын түбүнгө сосой, суу жинейдин. Косулуптур. Э, билем. О, биринчи болуп бар. Шабак жинейк, ошондой суу шордон кармаксыз. Адем жүвецке, а? Жүвецке адем ойнойм. Адем ба? Э, Асхат экинчи стат. Кызыл канат. Краснопёрк. Адем. Ага шилик кылат деген дегенче аскап катышат мына жагат. Эй жакшы чыгып атыр. Айдеги казан ал жоо. Кайрылдан казан эле. Салат салат. Ай билмеген үйрөтүп берем го аскатка. Чемпиондук мени за дисип койгон нерсе 2 3 2 бир. Эрде кой ичи да сал мени. Адем. Жигитке эрде. Кызаже мен төмөн карайын. Сүрүп аласың ой. Мына шилик келген шабактар дейм. Анарга 2 шотан кармак кылдык. Сол орун өзгөрттүк. Жана баганы азында андай жерде отканбыз. Орудан түшсө бир 3 тир шамбал отуруп мынака көшөт. Мага тамаша экен. Асхат салат алат. Шивит дейсиң ба? Точно. Сосо жигиттер кийген кезде жана мурун аулаган тесиктер бар го. Көрүнөт мына жем деген жерлер. Вот сонун касына отсаңдар, балык жыйналып турат бул жер. Дал сол жерге отуруп эле салат алып карап атыр. Мусордай. Сосун так айдын жигиттер анын бийиги мусордай көрүнөт. Өтө катты иштетип. Э, канша анау карсаң каншама бутулуп бере жатыр, баклаш келе жатыр. Жигиттер арттан жинеп кетсин иш, неме? Анан бир сибу пластик толуп атыр бийит. Мына жердин бери. Кымбат стаканның түбі ау дейме? Түбі жабысып қалған тартқан кезде. Тартқан кезде. Арттан жинап жүрдіңдер жігіттер мұздың үстіне. Ол ерте ериді. Суығының ішін бәрі мусор қойып тұрғандар.
жыйнаган жыйнап кетемиз кетип турат. Сол жигиттер табигатты аялайк, тазалыкка карайк. Бир адам басынан көп болсо бир пакет мусор чыгат чыгар, соларды алып кетсеңдерчи мусорларды. Жага шар өртеп, өртенбейтин калага мусор кетсеңдер жигиттер. Тазалыкка карайк. Булайынча осура кеп аулайтындар деп-деп-деп жигиттер го барлыгы. Бала чага кеп ауламайды алар кеп. Айдыла. Çeyrek kadar yaksa olur. Alt yürüyü bir etici. Al bismillah kuyruğun anaran asattır. Asatın 15 metre sapsağın bağlı. Salat alat. Yani kurcaç online translasyon. 2,5 metre diyen tık var egin. Burik. Aslan atsa olur mu üstü mü? Kalkalık iyi güne. Ama şey, salat alat. Rahat mı oldu? İyi, ben de rahat edeceğim. Ben de rahat edeceğim, ben de rahat edeceğim. Sabasın, abasın. Ne oldu lan da derim bana yine. Uzak sana o vakit olmadı mı? Bunlar bugün asgat hit karavatır salat aldı meğer bugün sana yok mu? Bunlar hop ne anarın rayıp çalışın lan hadi şiyet Osunday terindik var mı? Ha. Osunday terindik var mı ne el? Jat, karmağım jat be dur. Ha. Yen jat. Kuri yapsız mı? Ben birinci kalsın. Bir kilo mu anda? Oy boy, nam trafiği. Nam azı, el yürümeydi. Zaten ben ilgini giyin şarım. Sıkıntı. He? He? Yeni kine. Tabasa kurmuş. Oy asat tohtu atkan jamaş. Gazay. Yani tahtkan da zil diyor durma kurmuşun balıklar. Biz kıstın balığı tetti vardı biz. Bozuk oldu.
Adam çıkıp oldu. Ал ашка дегеним жарты саат тастаган балыгымбыз. Мына шабак майдалар. Шийтиген. Ал эки шотун гана коркуп кетти. Мына жерде эки, мына жерде эки күрүк кайтып сонга бар деген. Көрөбүз. Помидор по-тайски деген. Помидор по-тайски. Мясо по-тайски. Таки калай. Алда шок капсып атыр дейсиң. Şokka, şokka kaynağın şeyini biz, kara şenlikli şeyde edeyim o. Al, basıp olsun. Uçatkan cilimiz, tüsekliyim, jineyim cilim. Al, tamam, şimdi savunasın. O bana birinci kırgan şotaklar bak. Tamak şu çık, kütörlü. Al, bismillah hadi kurik. Şortan bir ram yiyken bugün bizge. Atkan yok. Bu deyip dur. Eliz kız bitip kaptı. Bismillah. Şok. Şok, şok, şok. Gidip kaptı. Gidip kaptı. Bert istip. Bugün neyse çıkarıp gitti. Şöyle yakayıp gitti. Abis bar. Bunun öz zaman emes. Bunun öz zaman emes. Abis bar. Az jigittir, bizim Aydegen. Bizge tamak istep berdi. Aты kandай dedin? Aydege? Помидор по-тайски. Помидорым бир бале dedim o. Al, as bolsun jigittir. Ой, емаш. Шық кетті мәне. Или балық па? Жоқ, сүйек па? Мама? Осылай таза ауада достарыммен бірге балық аулап бұйырған асын жеп далада ошаққа пісірген тамақтан еш демалып тұрыңдар жігіттер. Сол бүгін бұйырғаны осы ақбалықты ұстап тастадық біраз. Шортан бұйырмады, екі рет ұрды бірақ түспеді. Дұрыс таппады. Шабағымыз ірілеу болып тұр шамалы. Жүттерге шама бір 5-10 минут алаймыз. Яқта жиналып жатыр. Сон қайтамыз. Қауіп тұр. Қиян тарткен. Тартынды. Жиіп кеттің. Осы
bir hasta balık. Kapşası. Koptu. Asgat bugün kırdı. Salat alat. Vay ne? Ne diyeyim? Kızıl kanatlar. Nasıl ciddir? Asgat örlüğün çarpıyor. Ah balık. Әжіп дүр трофейнің, сазан, сазан. 25 келік. Ой, байнан қарсайын, ол қарсайын. Нормал? Ормаш та. Ормаш әді? Бірде бір, сана отыр сен судьясын. Тенисті отырады қорса да, ше? Падачы надан дейсін. 15-10 дейді. Кеттім. Бірде бір ма? Бірде лақы ма? А? Бигри ғой. Так, қандай бол? Форель ма? Не, форель. Бола ма кішкентай? Үйрейін бұл. А? Сау ма? Екі де бір ма? Үшінші айтып судья. Осымен біздің балымыз бітті. Жақсы мас болды. Ең бастысы. Рахымжан ағамның машинасына рахмет. Мен жігіттер әзірге осы машинамен жүрем. Hyundai Galopter. Айдеке. Ой, жақсы болды. Айдеке, сіздің қолыңыздан тамақ жетті ғой. Ой, не деймін? Ой, жақсы пісірді деген тамақ. Чемпион, қысқы чемпион. Рахмет. Ой, чемпион болай, мен сенбейсіз. Мынадай балық алмадым. Не ғой? Айт отты бірақ тренер ол. Видео алғандар, видео алғандар да. Айт жүр, қартайған адам. Бағын ғана байқалады. Сол. Жәке, рахмет, оны ет бермесін. Ал дүше жақсы демалсын. Жақсы демалсын отты, не дала ғон. Жақсы керемет әдер демалсын. Ең басы жақсы демалсын, бау 40 соң емес мақсат. Бұйырған түсті. Бұл машина алды. Иә. Бәрі керемет болды. Екі шы чотанат бар, бұйырмады бұл жол. Бұрмаш бар. Шотандардың түсі әлі дұрыс шықпаған ба? Сонда білмейсің ғой. Бұрылып кетіп отыр ғой шы. Бұйырған осы видео шықпай кетті дегендерге мен машинам бұзылып қалдым, сонымен машина болмай біраз жерге шыға алмай қалдым. Енді рахымжан ағам уақытша машинасын берді, осы машинамен шығып тұрамын. Орнымызды жинап кеттік, мусорлардың бәрін өртеп. Ембергенов Бақытжан деген азаматқа молодец, рахмет. Машинаңды рахымжандеш, машинаңды шашып жатырмын бірақ. Жақсы машина екен. Hyundai Galopter 2 деген. Сол жігіттер, осымен біздің балымыз, демалысымыз бітті. Келесі кездескенше, сол-сау болыңдар.